Ti ni chaŋ ti boli saha taɣiya films ka bɛ kana ti zaŋ bɛ ni mali shɛli n-zaŋ ti ti. Dimiya solo kpahi nuu ti ba pɔi ka bɛ naan duna. To ba filan kara bi yiŋ maa ku bɔŋɔ maa bi yiŋ maa yim yim bu shɛm ka n ku nyɛ o mino ka n ku nyɛ o mino ka di pa so n nyɛ n yɛli ma yim yim bu shɛm to ba filan n bɔŋɔ Ka daa lan ŋuna m-bɔŋɔ, Ŋuni n-ti lan vi ni ka saaya yoonima? Wai! Eh, zɔri a ba ba! Wa! Oi! Ka a nyini ka m bɔhiri ma? Ka yi poinim lee ka ti waɣintiri n yiŋ la? A ka yi poinim lee ka ti n-ti m boli zani yiŋ la? To o kana o kana o ba maa bala o kana yi ku nyɛ nyɔ nyɔ zaŋ yi gbɛri kpa taba o ba maa bala. Eh, ni wula? Eh, zɔri alaafee? Alaafee ka ti kana maa. Eh, alaafee ka ti kana maa baa. A bia chirichi o zaŋla m ba fulaani dabba zaŋ ti pua. O zaŋ o mi ti pua. Wai, zɔri! Chirichi n-zaŋ dee fulaani dabba zaŋ ti pua. A baŋ ni libata paɣa ka a baŋ. Chima, a diɛm bi mi ya chirichi yɔɣu. Chirichi yaa yaa n yɛli shɛli dɔɣi shɛli ŋɔ maa ŋɔ yuli ma shɛli ka chirichi ŋun daa yɛn zaŋ paɣa ti pua ka bi zaŋ di Dagbaŋ zaŋ ti puu ka ti zaŋ chandi zaŋ di filan bia zaŋ ti pua. Wai n zo Dagbaŋ ni a tuma maa gɛrilim ka a yɛli maa gɛrilim paa ka a yɛli maa eh nyini a yɛn bɛ o a ni ku maagi a maŋa walahi n ni malila ninvuɣ so ni yɛn zaŋ a ti ŋuni n-nyɛ Jamalu Bamba. Eh to chɛla chɛla eh eh chɛla eh chirichi A mi deei bia ŋɔ bee a bi mi o? N mi n je puli maa ni nyina maa. Oi, a bee niŋ bo o? N mi n je puli maa ni nyina maa. Wula mi n-nyɛ a bee deei puli maa ni nyina maa? Eh? Ŋun yɛn bi ti ŋun yɛn shɛli ka nima yɛn niŋ bɛ n je puli maa ni nyina maa. Shikuru duu, shikuru duu, o yaa niŋ o ka n gba niŋ. Ka o fiɛbi ma ka n vaai guui, to o bi ku je ni n ku beni n ku beni haai ka n guui ba je ka ti kuui ka chɛ ba. Waai! Zɔri, ka daa lahi ka lahi ka niŋ ka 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 vuri ti kpe ka a zaŋla ti zaŋ daai o bee o? Waai! Usman ni nyini joɣili nyini niŋ shɛm maa. Waa! Waai! A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, eh? Man ŋuna Dagban bi piɛri ma nini, a wum ya? Nyama, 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 ku yɛlila ŋuna di zaŋ a ti Dagban ba. Yɛlila ŋuna, yɛlila ŋuna. To a nya zuŋɔ ni zaŋ a kpiɔŋ zaaki patani, yiŋɔ zaa mini nɔhi ni zaaki patani ban ni fiɛbiri niriba ni zaŋ a kpiɔŋ ni bɛ fiɛbi taɣidaŋa, a wum ya bee bɔ? Ba filaani pa. Nyama, zuŋɔ zuŋɔ ki chaŋ. A chɛ yi chɛ ka bi darigi o tibili. A bi kɛŋ. Ni fiɛba ka ba kɛma kɛma ka ti kɛŋ. Wo ti ŋmarili ka niŋ ka ti ti paai shɛm maa wo wo. Chɛma chɛma ŋɔ Wo yuna ti shɛm. ŋmarili ŋɔ yaa ni ni bi chɛ ti ŋmarili a ni kpalim dinni. Chɛma ŋɔ yuna shɛm. Munafiki wo di bi viɛla. Nyɔ nyɔ la no tankpan gahili ŋɔ la a bɛn deei puli maa bee a bɛn deei puli maa ni nyina maa bo mi nyɛ a bɛn deei puli maa ni nyina maa eh nyɔ yuuni ma shɛm suɣu zalli ŋɔ la shɛma yin bini maa ka saha di lan di lan nyaŋ pam M ba Fulani ka wula ka a ti sɔhiri la? Saha taɣiya ti puya pam ka paɣi di niŋ ka a yi bɔri ni a tabi sɔŋ ba. Bɛ ba piri jɛma time na beni bee di lɔkiya? Di chɛ 15 minutes. Ok, 15 minutes n ti a, a na tooi vooti a favourite contestant n ku ʒi saha shɛli ŋɔ. Kpuɣim a phone n daali code maa, a mini a mi a favourite contestant maa code, kpaŋ maa maŋ ka a deei. Ka a daa biɛla zaŋ niŋ o din ko yɛn niŋ ka o na be lala competition ŋɔ maa puuni ka chɛ ti yɛli zuŋɔ din tooi niŋ ka niriba 10 kuli din kuli dolila votes maa ni performance maa ni yɛn chaŋ shɛm. Entire week ŋɔ mi di ŋmanila votes maa nyɛla din be tiŋa. Ti mi bɛ yɛn zooi so suhi a votes yi ku kani ti yɛn vuɣi a mi labi. Chɛ ka ti labi ti jaaji nim maa sani. Ba pɔi ka n na labi chaɣ m boli saha taɣi niŋ code maa. Bɛ code nyɛla YN16 YN16 *447 *714 hash. A yi chaŋ bɛ code maa nyɛla YN16. Chɛ ka ti labi jaaji nim maa sani nti nya bɛ ni mali shɛli ni bɛ zaŋ ti saha taɣiya films. Saha taɣiya. Timtili program ŋɔ hali ni zuŋɔ yi na bi feeli. A mi lihi chirichi girl maa o noo di ŋɔ o paai tuui m-bala. Chirichi a yi di zaɣisi puli ŋɔ to amaa nyina ŋɔ ŋuna di di tu ni a deei li. A nya ya Mister Mohammed yɛlila yɛtɔɣ shɛli di yi paagi o ni o paasi o judgement maa o ni bahi zaŋ li tuɣi. Yi binshɛɣukam bela on point. Trust me. Yi binshɛɣukam di bela on point. Yi mini yina ka sokam zaasa tɛhiri ni kaman chilichi nyɛnfa yɛtɔɣa maa zaasa yɛli ka yɛtɔɣa maa ti kpalim niriba ayi sunsuuni still ki yi performi better. I just like your group. Excellent. Congratulations. Saha taɣiya, din man pahi nyɛmi kaman o ni yɛli so maa, paɣa maa o ni kul yina shɛm lala ka o na be. Doo bi bi lahi actor amaa ka o na be lala. A yi yuli Fulani ka o gba zaa o ni yina shɛm ka o na be lala ka chirichi be n-ŋɔ bɛ zaa. That means kaman yi mi binshɛɣu yi ni niŋdi maa. Ti ni yɛri topic shɛli maa yi ku act li mi hali nti naai domin doo ŋɔ mini o bia ŋɔ n-niŋ li amaa ka di bi bɔri ni Kaman ka munafiɣilim din nyɛ li, a baŋya bɔ? Din ka yi ku act maa, yi kpaŋ yi maŋ pam, yi kpaŋ yi maŋa. Kaman bɛ ni pun yɛli maa, topic maa nyɛla hypocrisy, ti ŋmarili m-bala maa, dama a mini chirichi zaa n-laɣim niŋ, ka nyin noo lan chaŋ nti zaŋ paɣisaribila ŋɔ ba n-zaŋ kana nimaani ni bɛ ti gbaai chirichi. Di saha maa hypocrisy m-bala maa. Saha kam yi ni kana stage maa zuɣu, Aside n kuri niriba lari maa, i lan tiri ti la hankali biɛɣu kulo kam zaaha. I kpaŋ yi maŋ pam. Keep it up. Ti puya pam ka paɣi. M ba Fulaan.